ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Day tinaliknaw at anong ti karayan. Ti saksi ti panagayat ko kan ka, Nancy. Kasta akmat kan ka, Greg. Awan to ti makalapad iti ayan ayat na. Napudno akmat kan ka. Sapay ko ma. Tag na nayon anapudno tayo titunggal maysa. No siyak, masigurado ka napudno akan ka, Greg. Ure siya. Awan to ti makarakrak iti panagayat ko kan ka. Sapay ko ma, tapudno ti karing-karita, Greg. Isa patak iti batog ko langit. Sika lang ti babae iti biyag ko. Kasta akmat kan ka. Sika laang matilalaki iti biyag ko. Agsin na patata. Kat daytoy akarayan ti saksi iti panagayan ayata. Ay na, imbagta na danon kayo dito nga agasawa. Nay, apay ka day kabagays. Naggapuam, takasla na banog ka. Naggapo ak ije karayan. Nakitak ti anak yo, kanday di agreg. Ay, kababae, no makita ti sabali at hauter aramidon da. Anya ka liter aramidon da ako nam. Agsinsin na labay dakit din ije karayan. Idi kwan, jak amount tinapananda. No makita dagiti tattao, adalakit ni rumswa at chismes. Kahit ayan nagiti dwa ipag. Pinagawin mo kumandya ka anak ama, hindi nakita mida. Wen nga rod Jak nga rod amuno sa dinon tinapananda. Nagpukaw damot ije kasuppukan. Sinalbag, mangibabain. Makasangpet to lang na dyan, Nancy. May mayat no pagasawaan tayo idan. Saan ka takas din agsinsin-narak na iti igid ti karayan? May mayat to, may nakagtrabaho. Tapno may sagana itinasaya at amasakbayan ti bangunan ta a pamilya. Sa dino ti pagtrabawan. Ijay ko ma-abroad. Awan ngamin aasin, so andito'y away apag nanaidan tayo. Saan kan to nga tamang lipat no makadanon ka ija abron? Iti ka ano man. Saan ka malipatan? Agbati aklatan dito'y away. Naginanos tapay lang Tapno sumaya at ti masakbayan tayo. Kanayon kan to nga rod nga umawag, ha? Wen, ikarik. Kanayon tanto nga ag-video call. Agawid ta nga rodan. Sa dinong tinapnapanam, napan ka nagipagsuksoppok iti lalaki. Tatang, anya anak ipagsupsupok. Napan kami lang nagpasyar ka ni Greg ija igit ti karayan. Nagalasakitan ti babae, ako muyog iti lalaki ang mapanidya karayan. Awan dakas nga'y naramid mi, tatang. Adala ang nagsaritaan mi, may papan iti masakbayan mi. Awanan ti adu arason. Ibagam iti dayjay ang lalaki. Ta umulinan dito balay. Tano saan magret ko titengad na. Kaya't ni Greg nga isaganaan tinasayat ang masakbayan ti bangunan mi a pamilya, tatang. Basta ibagam adumanon dan. Tano saan pagbabaw yan dati aramidag iti dayjay a pamilya. Abagam, taw may dadi ti balay akadwana na iti dadakal na. Tatang. Agunay ka na. No di mo kaya't asikat ipagdasalan ti pungtot ka. Apay nga agpungtot ka laadagos. Kunamat ti anak mo nga awan ti dakas ngay naramid da. Ubing pay ti anak ta, tapno makiasawan. May sakamad. Kasanunod na nakakita kadakwaday tinapandasimsimpukan. Ad-ad da ka di apat tiyem ti sabali a tao, ngam ti anak mo. Di nakisuro, tamok tar aramidag. Ubing ko nam kanipay. Kat amunan ti magsinarak kan magsinupok. Ad dala siguro nagsaritaan damit Saan ka man nakonsentidor? Tsak kayat ti maibabain. Isa pagkalaysanan ida tapno aman rumswa sa ti tao. Lakay, para kanyak. Ubing pay ang makiasawa ti anak ta. Dahil ko nakakaon, saanan nga ubing,
na magisinsinarakan. Just kikit day, saan ka man na kontrabida? Hello, Nancy. Nakawag ka, Mat? Agpungpungtot ni tatang. Umay kayo kano umulin. Ah, apay. Anyat makagapo ang nagpungtot. Ada na kay danon ka ni tatang anapan ta kano ije kasupukan. Anya? Asino ti salawasaw anang ibaga iti kasta ka ni tatang mo? Diyak manam mo. Kunana ano di kayo kano umay katsyak ti pagdasalan ti pungtot na. Sige nga ron, tayo baga kada tatang amapan kami dita. Urayan da kami na. Ita ka din tiyo umayo. Wen, tama nga no pagdasalan da ka iti pungtot na ako na. Anya ti ginagara dagiti pamilya, kan kabagyan da Greg iti balayo, sis. Tinulag dan ti kalay sa amin, sis. Kalay sa ako na? Saan ka di nga imbagam idi ang mabayag pa iti panagkalay sayo? Diyak man amo. No asino tinangibaga ka ni tatang anapan kami kano ije supok ka ni Greg. Isu nga impapilit na agkalay sa kami kanot. Imbes nga awan pa'y plano yung agkalay sa. May sakan to nga abay ha. Mapadasak maten ti agabay. Iti pa'y kalay sa ti best friend ko. Imbagta na sabat kayo, nana. Madamag ko man. Mamati kayo ka di iti naidanon kada kayo may papan kada Nancy kan Greg. Amok ti kababalin ti anak ko, balasan ko. Amumatan dito'y away tayo. No adda maiwaras at chismes, kat isulaang ti sarsaritaan da. Agkalay sada kat nga rod adi na oras. Ano siya kumati masurot? Saan kumapahay? Taubing dapay mat. Oray ni Nancy, nana. Kunana ano mabalin, kat itantanda pa'y kumati kalay sada. Naturay ngamin ni tatam nga ador. Ipapilit na ti kayat na. Ay, di na kano kayat ti maibabain. Kapilitan nga rod nga agkalay sada. Taday ta ti kayat ni Tata Ador, nana. Tinulag yung matgayam ti kalay sa Nancy. Apay adidak pa inayaban idi nagsasarita kayo kabagis. Isudamot alalaki ti ad-adda ang nagsasarita, kabagis. Inayaban da kumamot ata nagdengegak mo. Sana bale, tano agkalay sada, adda kan tumot. Nasaya at mo nagkalay sa adan. Tapno di da kat agsinsinara ki karayan. Adumot kit di ti mapmapan, di taigid ti karayan. Taasidag tayo kat ngarod iti karayan. Huwan mo't kit di Mayat ngamin ka, ti agyan iti sirok ti kay kayo, iti igid ti karayan. Mabalin ka di, kabayatan ti panangan dagiti tattao. Kat intaman ag picture ija igid ti karayan nga ayuyang ta naka-wedding gown na. Wen na, tapno da remembrance ta. Ijay karayan ti saksi ti ayan-ayat na. Napintas to lakit di akitaan ti ladawan ta. Inta nga Roden, tapno makasubli ta adagos. Sinyasak ti may sakadagiti kasinsin ko. Tao may nataalaan iti ladawan. Wan, tapno ada iprint ko aladawan ta. Wala, magnaka nga Roden. Tay gamak ti gayadan ti gawin mo. Napanan nga tang dagiti nobyo kan nobya. Awan damot daw. Mambiit dalaang kano, nana. Mapandalaang agpicture ija igid ti karayan. Ikan tayo ida iti privacy. Sapay nagado a tao dito Pimanaw dakit din. Agsublida matlaang adagos, nana. Ay, unay ka ti panangayat da mapan iti igid ti karayanan na ya. O, kitaan nyo. Aday tadan ni, Ano? Sumungad dan. Mabiit da kunakmat ngamin, nana. Napandala nagpicture. Nancy, naragsak ka kadimit lang. Basta da kay ti sibay ko. Naragsaka, Greg. Kaya't ka nga ikan iti naranyag amasakbayan. Patuluyak to ti mapan iti abroad. Saan ka di may mayat no dito'y talangan away? Agbyag taon na ulimak ka naragsak dito'y away. Iti panagyan ko iti apagbiit iti syudad. Mayat ti biag ijay.
Kaya't ko maadaan tayo iti dakkel a balay kadagiti agbalintungan nakta. No day tati ko nam. Agano sak nga aguray dito'y away. Agsakripisyo ta para iti pamilya ta. Kaya't kung iparik na kada kayo, kaya iti anak ta, tikas labiyag iti syudad. Nabiit kayo pailangan nagkalaysa? Yang pinalubusam ti asawam nga agabro? Idi pa'y nga rapaap na ti makapan ija abron. Tadagayam na nga imuna ijay. Diya imbagam idi akatrabahuan na ijay syudad. Wen, ada ka no agur uray at trabaho na ijay. Ay, bumaknang kayo nga rod no kasta Di tay pailaan mo Saan nga mo no mayat ti matumpungan na at trabaho ijay. Ay kat idaw dawat tayo, amayat to kuma. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Kanayon matkit di nga umawag Ag video call kami no awan trabaho na. Kat, anya ka no ti trabaho na ijay? Tumultulong ka no iti kusina iti dakkel a restaurant. Pinoy ka no matibos na ijay. No nalaing, ada posibilidad na nga agbalintumot a chef iti kusina. Madlaw ko, kat nalaka ka makasuro kadagiti luto iti kusina. Pagismak nga minti agluto, boss. Ada plano ka mangibangon iti negosyo kaya pagilian tayo. Sika ti may sa kadagiti alaek ang mangimanihari jay. Pakaidayawak no agtalag kayo kanyak, boss. Ti kinagaget, ken kinasingpat, ti pangibasarak, iti pagbalinak akatalag ko. Uray di adal, no saan ang mapagtalkan? Saan ko atalkan? Jack sayangan day ta panagtalakyo, boss. Agsursuro ka na laing. Tano matuloy, si kanto, ti katalak ko ijay. Madlaw ko, kat kanayon mo nga asidgan ni Greg ijay restaurant. Dakas ka di, Papa. Italaang amakarik na ak iti kastoy. Ubing unay, ama idilikan ka. Anya ko ma, Papa. Awan dakas na. Ado di ta tinaadaan iti relasyon, nga uray adayo tinagbaetan ti edad na. Nga madan samot asawa na. Adamot ijay pinas ni asawa na, Papa. Di ka agar-aramid iti saan nga umno. Uray at da asawa na nga. Saan kumit at hagikwaan, Papa? Kaya't mo asawan, buludem. Saan na mabalin? Madlaw ko, asaan matan akan ayon nga umawag ti asawam? Adala siguro pakakumikuman na, nanang. Apay, sabali ti trabaho na idikan ita, ay isumatla siguro. Umawag tumatla siguro. Ang mga nuliklikan na ti aggastos. Tako na nga agurnong para iti masakbayan ti bangunan mi a pamilya. Ay kat nasaya at nukasta. Ay nungay ada sabali apakakumikuman na. Ha? Anya ti kaya ti asawan. Lipata mo ti imbaga ka anak ko. Ay, mas daawak laeng. Taapay aman manon nga umawag ti asawam. Isardeng maramidam tamangantan, Greg. Sige man, umuna ka namangan. Saan ang mabalin? Umay kakit din tamangantan. Kababayan ka dagiti daduma at trabahador. Dumakisango akin ka, ma'am. Api ko maakababain, kat siyang ti mangibagbaga. No di ka umay mangan, jakmat nga rod mangan. Sige man langin, ma'am. Kaduaan kayon amangan. Di na ko man awagan iti, ma'am. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Anya, ibagadan to na nga awan respeto. Da kayo ti boss. Ken inauna kayo nga adayong ngam siya. Awagan kayo kit din iti naga nyo, imbis sa ma'am. Uray inaunaak, kasaan met amadlaw abakbak hetat. Kayat ko nga awagan nak itinagan ko. Saan kat amam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam,
Diuliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan ayat da Greg kan Nancy. Gapo ta inyaramidan ida ni Sonia iti istorya. Pinagasawa ida, ti ama ni Nancy. Gapo ta kayat ni Greg nga ikan iti nasayat ang masakbayan, ti bangunan da pamilya. Nag-abroad nga rod daytoy. Kat may sa Pinoy ang negosyante, tinagbalin abos na iti abroad. At da anak ti boss na, nga gusto unay kankwana. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya? Ibaganan tupay nga awan respeto. Sikat ti boss. Ken inauna kayo nga dayong siya. Awagan kay kit din itinagan nyo, imbis amam. Uray inauna at tasaan met amadlaw abakbaketa. Kaya't ko nga awagan nak itinagan ko, saan kat amam. Pangasiyo ko mamam. Jacket nga dama ibaga ti katrabahwak. Ken amang numangag ni sir. Okay, tapno di mo mat ko na. No adda dumdumngag, mabaling nga awagan nak iti mam. Ngam no dudwa talaang, awagan nak iti Cora. Padasag ma'am. Saan mo ang padasan? Aramidam, taday tati kayat ko. Pakaragsa ka, no awagan nak itinagan ko. Adda ka dito sirok ti kayo, iti igit ti karayan, sis. Mailiw ako ni ti asawa. Apay nga taman manon nga umawag. Awan ka di imbagana. Sakbay aman manon nga umawag. Timatkit di imbaga na. Nangina ka no ti bayad no umawag. Kaya't na ka no ti agimpan. Oh, matlagayam. Awan nga rot pagdanagam. Iliw ti mariknak. Saan apa nagduha-duha? Iliw-liwag mo day nga iliw. Amumot nga awan ti agas ang magata nga pangikat iti iliw. Hadakan ka amang iliw-liwag. Adda kang maliyo. Apay a pinalubusan nyo ni Greg anapan iti abroad kat nabibiit da pa'y ni Nancy. Kaya't na nga isaganaan itinasayat ang masakbayan ti pamilyana. Apay ko maaparitak, kabagis. Iwag ano din na isukat ni Nancy iti sabali a babae. Saan mat siguro? Imbaga na mat atarigagayan na tinasayat ang masakbayan ti pamilyana. Makita, no pumudno as sumaya at mutlaang ti masakbayan da. Ngam no isukat na ni Nancy, naspak ti raya-raya kunada. No di mo imbaga, anakitam ida anapan iti kasupukan. Adayo ko maapinilit ni Ador ida a pinagkalaysa. Ni, agpay sumot anakita kida. Adaken ka amang sungbat, nupod no wenno saan ti ibagbagam kabagis. Ti imbaga ni Nancy, kat awan madi nga inaramid da. Kamalisamot ti panang dagdag mo kada Nancy kan Greg anak kalaysa. Apay ko makamali. Reputasyon ti pamilya tayo tinapatay. Ngamadlaw ko analiday ni Nancy. Gapu iti panagin na dayuda nga agasawa. Saan ko mat ngayon baga? Amapan ija abroad ti lokaw. Arapaap na ti agabroad. Sada agkalay sa kuma no sumangpet. Di mo man ikalintigan nida. Hostolay, tinaramid kaw. Di mo ka di amutay kunada. At ti mangibilang nga isukat masirib. Ad-adda nga adu ti aramid na asungani. Di ka man na bakbakatan. Anya asungani nga ibagbagamay.
Ulitek nga ibagakan ka. Saan mo asulisugan ni Greg? Adaan iti asawa diya tao. Saan kayo kumaatubang iti pagragsakak, Papa? Diyo kadi kayat nagragsakak man? Pagaragsakam ka di, timang perdi iti pamilya ti akin pamilya. Papa, itala ang amakarik na ak iti kastoy. Di na kumamit paritan. Awan serbi ti biyag kanyak numapukaw ko ni Greg. Musika ti adda asawa na. Kadagawan ti sabali ti asawa. Anyamot nga ti marignam. Kasano ko mga amok kat awan mat nga rod asawa. Hello, Greg. Apay aman mano ka matan nga umawag. Pasensya ka na. Saan ka di nga imbaga anangina ti load dito yan mi? Kaya't ko ti agimpad. Ipauit ko kan katoy na ornong ko. Tamang ipatakder ka iti balay ta. Mailiwak nga min numabayag adi ka umawag. Mailiwag man. Angam aganos tapay basit. Isursuro no ngamin ti may sa ataltal kan ni boss. Isursuro? Saan mo ka di pa'y nga mo ti trabahom dita? Isursuro na no kasano ti mangimanihar iti restaurant. Mangibangon kano iti restaurant dita Pinas. Ket siyak kano ti mangimanihar. Kasta ka di? Iso aman mano ka nga umawag? Wen. Sige. Adapay kano aramidan mi. I love you. Bye. I love you too. Bye. Asino di inawagam? Naragsak kayo mat ang nagsarsarita. Ti pamilya ka na panawak ni Pinas. Imbaga nga ipawit ko tinaurnong ko. Kaya't mo ka di anayunak ti ipawit mo? Ti ibawas tayon to iti sweldo? Mabalin, ma'am? Kasapulan ti pamilya ti kwarta. Mabalin basta sika. Amin nga ibagam kanya, aramitak. Kasta ti kinapatag mo kanya. Thank you, ma'am. Ibawas yung tulatan iti sweldo. Areglado, basta sika. Kasla loan mo kanya, salary deduction. Sikapay lang ti makamu iti negosyo, iha. Tamapanak pa, ijay Pinas. Papanay nyo ijay Pinas, Papa? Inakitaan ti maipatakder ijay a restaurant. Mabayag kayo ka di ijay? Depende. No adda-adagos ti bidder a kontraktor. Dayta ka di ti ibagbagam ani Greg to ti talkam ijay, Papa? Kasta nga rod. Makita kat mapagtalkan ni Greg. Isunto ti mang supervise kadagiti pada na trabahador. Mabalinak tumat amapan ijay, Papa. Anya, asino nga iti mang kita iti restaurant nga iman manihar mo ditoy? Agrum-grumbot kamay. Papanam, Inakirwar timpaw it ni Greg a kwarta, tatang. pinawitan na ka? Saan ka diyan nabayaga saan na nagpawit? Inurnong na tapagpatakder mi kano iti balay, tatang. Kaano kaya ang agpatak na rin ti balay? Iti kabiitan kano a panawan. Mangkita kayon iti kadwayo at trabahador a mga ramid. Imbaga na kaday no kasano kadakkel ti maaramid? Wen, tatang. Imbaga na ada kayo kano ti makaamo. Tanalaing kayo kano nga agipatakder iti konkreto a balay. Wala. Tay sukat nga rod ti trabaho. Imbag ta na sabat ka kabagis. Nakita mo tarim ordinanse. Napanan na ka de. Mapanan sa kanu irwar, ti impaw iti asawa na akwarta. Anya, kwarta. Ay, mabalin ka dito umay to umutang kabagis. Saan ko amay nakaman iti kwarta danansi kabagis. Iso ti kasarita maipapan iti dayta. Mabayag pa nga ta iji ile. Saan ko nga ammo? Nalabit, no adagatangan na. Ay, umayak tuman nga rod sakbay ti pangal daw. Ta umayak makipangal daw. Makitsindamot siguro ni Nancy. Sige latta, umay kanto latta, kabagis. Kaduan nak man ngagpasyar, Greg. Awan ngamin kadua.
Kasanong ti trabaho iti restaurant, ma'am? Adda nang italkak. Di mo pagdanagan ti trabaho dito eh. Kababain, ma'am. Apay ko makakababain. Kitsyak mat abos ti mga ibagbaga. Ala, inkakit di agpulisan, takaduan na kagpasyar. Inta pa'y ag-shopping. Anya, sigurado asyak to amin ti pagbitbitan, nag-shopping ka. Inka pa'y agpulis. Naka-uniform ka ngamin iti uniform ti trabahador iti restaurant. Sana mabalin na kastoy kon, ma'am? Saan ang mabalin? Ala, inkakit din agpulis, taurayin ka. Nasayata dakan basang. Adda ka di bagayo, auntie? Ay, pautangan nakman kit di kwartam. Ta pagpatarimaan ko iti kusina mi. Agtad-tad ngamin no agtudo. Kasanungay nga ipautang ko kan ka. Kat bilin ni Greg agumatangak iti materyales para iti balay, auntie. Agpaaramid ka iti balayo kunam. Wen, auntie, kaduanak ni tatang agumatang iti materyales inton bigat. Imbag ni tatang, tamo na ti i-order na ang masapsapol para iti panagbalay mi. Kunak no adda mautang ko ken ka. Taing kakit nga rod inruar timpaw it ni Greg. Pasensya na, auntie. Pagbalay mi matimpaw it na. Da kayong matimasabat ko, nana. Nakamisuot kayo mat. Napanak man ita balay da kabagis. Umutang ako maiti kwarta ni Nancy. Ngam saan mo't nagpautang. Anda siguro pangaramatan na iti kwartada, ah. Imut kit di Italaang nga umutang ak ng pinaay nakpay. Nasauna ngamin kanya nga da plano ni Greg nga agpatakdar iti balayda, nana. Iso. Nagkidawak laang mo numayat da. No madida, anya nga rod nga iti maramida. Alang nga rod, mapanak man mo't ita balayda, nana. Agpaaramid ka mat gaya man iti balayo. Wen, imbag ti balay. Tapno saan ko ang magastos timpaw it ni Greg. Umut-utang mat kan kanina nason niya iti kwarta. Adda pangaramatak itimpaw it ni Greg. Saan anong ba nga ipautang ko? Kasano nga taday tatadi na mo't maawatan. Nakamisuot anasabat ko itay. Diyak man amoy ti dedya nga ikit ko. Saan ang makaaw-awat? Alangan nga ipautang ko. Apag patarimaan na iti kusina na. Kat aramatak mat nga ron. Adayo ka diti papananta. Tanaglugan ta pa iti train, ma'am? Mapan ka ipasyar iti napintas aparke dito'y Taiwan. Diyak penap-napan iti daduma aparke dito'y Taiwan, ma'am. Iso nga rod ang mapan ka ipasyar. Ti kayat ko apapanan. Kit ijay Taruco National Park. Anyat pangayatan nyo ijay, ma'am? Dinakawagan iti ma'am dito'y. Tawan tamad ijay restaurant. Ang mga numaigalis ti dilak kat maawagan kayo tinagan nyo. Noadda tayo ijay restaurant, ma'am. Maan ano ko ma? Kaawatan nga agayam ta, nukas ta. Unay kadagitan ang marble adalan. Nagngangatong akikid adalan. O agan nagkat, nagalis talaga. Sa balimot nga mintikit kita Ang mga numatinag ka. Narwama ko ni away, ma'am. Nairwama ka magmag na iti akikid adalan. Ngum adayo tikit kita Ang mga no agkibaltang tasangkam kat matinag ka. Anya katamatinagan, ma'am. Alak man ti cellphone ko. Tapikturak dagiti napipintas abuya. Tinangato arangkis. Ken ti Marbel. Dita ka pa lang, ma'am. Oops. Ne, apen. Agkutimot ang tidaga. Ay, sus. Aging ginatsamad. Ha? Umay ka dito, nakumpad ta iti kayo. May galisak! Malmalpas mo't gaya man ti balayo, sis. Di pa'y nalpas. Ngam na ibusan ti kwartak. Nanginamat gayam ti maaramat a pagbalay. Kasta ka di? Saan lang materialis ti paggastusan. Pati pagtangdan kadagiti agaramid ken aminan. Sa bagay, nangina titangdan ti agpaaramid iti balay. Dahil tatidak kala naggastusak. Naibusan amin ngayon pawit ni Greg. Saan pa'y anapalitadaan ti unag ken ruar.
Greg! Diyos ko! Natinag ni Greg iti naunag adaras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado ti Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay uta alawas ang napauluhan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kadda ni Greg iti abroad. Agur-urnong iti kwarta, isu aman manong nga umawag kan ni Nancy. Kat idi nakaurnong, impaw itna kan ni Nancy. Kat nagpaaramid mat ni Nancy iti balayda. Saan pa'y analpas ti balay. Ngam naibusan ti kwartang impaw it ni Greg. Iti sabali a bangir, inawis ni Cora ni Greg tapno agpasyar iti parke. Iti addada iti akikid adalan iti tapaw dagiti rangkis a Marbal. Nagginginad, kat natinag ni Greg iti deraas. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas a napauhan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Greg! Diyos ko! Natinag ni Greg iti daras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado a Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Hello, Iha. Kumusta mo ti restaurant dita? Anak, dito'y Taruco National Park, Papa. Natinag ni Greg iti deras, dito'y igit ti kalsada. Anya? Apay anapan kayo dita? Kat na nga to dagiti deras dita. Kalata naging ginat itay, Papa. Naigalis ti saka na kat natinag. Anya? Kat in-report mo ka din iti masaknan. Kasano no awanan biyag na? Sana mabalin, Papa. Italang nga nagpasyar kami. Kastoy pa'y tinapasamagkan ko, ana. Oh, awan lati di kar aramidan. Oh, sapay kuma, tasan ang nagrabyan. Oh, Nancy, apay adi ka makaid na. Kan, apay nga inapot mo ti barukong mo. Diyak nga ron maawatan, nanang. Nadagsan kan ang kabakaba ti barukong ko. Ay, amangan mo't no addan sakit mo. Ay, ingka agpakita iti doktor. Apay ani Greg adagos tinalagip ko, nanang. Apay ngay. Amangan no iliw mo daytan iti asawam. Kasta nga ta, nanang. Anya pay ngay no di kasta. Isu siguro ti kanayon nga adda di ta panunot mo. Manipod nagpawit. Saanan nga'y mauawag. Umawag to siguro. No adda manen maurnong na. Manu alawasan. Ngamawan pa'y lang ang puot ni Greg, Papa. Nagado asugat na. Nagdakkel pa iti sugat ti ulo na. Kasano da ito yan? Kasano nga ipakamuta ka dagiti pamilya na? Kuna ti doktor nga awan kanumot tinadangran iti utak na. Ngamapay adi mo lang makapuutan. No kasta, maya ti resulta ti CT scan. Wan, Papa. Na-x-ray ka na ultrasound ti agdudu mga paset ti bagina. Nagararamid ka iti parikot. Apay ngamin anapan kayo ijay. Kadelikado ijay. Saan kumaan natin no saan anagginkinid, Papa? No saan kayo anapan ni Jay? Saan kumaan natin uray nagginginad?
Apay analiday ka. Nakatapaya ka pa dito ipapag ti arubayan nyo. Nang lipatan ti asawa. Di na ko nauawagan. Sikan ati umawag, nukas jay, adi nakaawagan. Saan ko pulos ang maawagan? Agpawit ko man. Tapno malpasan ti balay mi. Agpaw ito, matla siguro, Ay, gayam, ada ibagak. Ang mga pumanawak pa'y dito'y away tayo. Ha? Tapay. Inawis nak tigayim ko. Agkasapulan da kano iti serbedora iti restaurant. Kasta ka di. Awan nga rudan tigayim ko dito'y away. Pasare agawid akmat laeng, Sa anak mat ngagnaad ijay. Inaklag trabaho. Nabayag basitan dito'y ICU ni Greg. Apay adimat lang makapuutan. Iha, kasanong ti pasyente? Saan ka di pa'y nakapuot? Kagap-gapo ti doktor dito'y paman. Kunada ang makapuot tumat lang. Tamayat kanumat dagiti resulta ti amin a laboratory na. Kung na jay doktor ang nasabat ko, posible kano amnesia ti pasyente. Ha? Ma-amnesia ko na ayo, papa. Saan mo't kiti asigurado? Depende dahi tayo itong makapuot. No dapay lang lagip na itinapalabas. Nasaysaya at matgit din makalipat. Tapno saanin nga agsubli iti pamilyana. Apay adi ka ang tagariya. Naamiris mo ka di? Ano saan kayo anapan iji aparke? Kat awan da ito'y aparekot? Imbag tanagawid ka man. Iji ospital ti kanayon ngayan mo. Impyar ko pa iti nurse ni Greg, papa. Nakisarang taak, akitaan na pa'y kabayatan ti kaawan ko. Adan sa bali apaka kumikumam. Saan na natin negosyo? Jakmat nga rod ang mo akas jay ti mapasamak, papa. Imbis nga iso ti talkak amangi daolo kadagiti trabahador iti bangunak a negosyo jay Pinas. Kastoy mo tinapasamak. Barang maimbagan tumatlaang papa. No di pa'y maimbagan. Remedyo nga ipakamo kadagiti pamilya na jay Pilipinas. Pangasim, papa. Umimbag tumatlaang ni Greg. Saan nyo pa'y nga ipakaam mo? Ni Greg, nagkutitiiman na. Greg, mangmangagnak ka di. Nagmulakan. Ming-ming-mingan nag. Pindutag ti basya. Tapno umay tiners. Sino ka? Ayan ko. Agyaman, nagta nakapuot ka matlaangan. Arakupan ka man. Sino ka? Apay ngayon narakop na ka. Ha? Siyak ti asawam, Greg. Nabayag anak ko matos ka. Ita, nakapuot kan. Asawa? Narakop na ka. Kasla matanda na nga dandang arakop kanya ka. Saan akas kan ka ti bagina? Ha? Di ka ka di mailiw kanyak. Tadinak mat arakupan, Greg. Greg, tinagan ko. Anya tinagan mo? Siyak ni Korang asawam. Kasla malagip ko. Ti sigod anang arakop kanyak. Kasla ti dog ti buhok na. Ngam sika. Kasla pukis ti lalaki ti pukis mo. Kasano ko mga asawa ka. Ni apay, saan mo kada apalpasan day tabalayo? Pimasyar kagayam dito'y away tayo. Insardan ko, taawanan busbusak. Nang lipat namin pinsan ni Greg. Sumagmamano abulan nga awanak. Di pa'y kadi mawakan ka? Kung saan na nagpahuit? Saan nga ron? Kayat ko tiyag trabaho. Tapno ada pang lepas ko iti balay mi. Apag iso.
Taagkasapulan ti ayan ko a restaurant iti servidora. Umay kalaangan iti syudad atag trabaho ka ka servidora. Umayak nga ron. Tapno maadda anak mat iti trabaho. Barang makaurnongak iti igatang ko iti simento apang lepas iti balay mi. Kunan ni Nancy, asumurot ka no kandili sa ijay syudad. Tagkasapulan ka no ti boss na iti may sapay a servidora. Ay, naalas a kitaan at yada asawa na kat agser ka servidora. Sayang mat, no saan amalpas jay balayda. Sinalbag tumat na dya agreg. Apay ngaya di mo't la umawagan. Di mo't lagpawitan tapno malpas ko man ti balayda. Ador, saan nga ta? Nga addadakas anapasamak kan kuana. Nabayag basitan adi imawag. Napanan ka din ni Nancy Bayaw. Dinamag mo kumakan kuana, di nakitam. Adayuda nga min idinakitak idakan ni Lisa, Bayaw. No interesado ka ang mga mono na panana, inkadamagan kan kuana. Adayo nga rod idinakitak. Kasano ko maadamagak ngay? Damaga minton sumangpad. Apay aya asip-siputam ni Nancy. Dinamag ko laang mat. Saan ko mat asip-siputan, Bayaw? Manawan ka pa'y. Tanda importante nga ramidag. Suplado alakay. Inakat ka no surutan ang tainakdamagan. No damagan ti chismo sa akabagis mo no napanan ni Nancy. Saan mo nga ibagbagaan na pa nagsirag? Dinamag nakadikan ka. Wan, ang imbaga ka ni Nancy ti pagdamagan ano na panan na. Saan ka ngagbindot na mangibagakin ko na anapan nagsirag ni Nancy, ha? Unay lakat ni Sonia. Adala makita na. Ay, umandarmatan ti kinachismusa na. Ang mga nadasiding iti murdong ti dila na diya kabagis mo. Anya ti connection ti siding iti kinachismusa na. Gatel, ti dila na. Saan ang makaid na no awan ichismis na. Imbaga ti doktor, adandani ka kanun Romuar. Romuar, sa dino ti pagawidak. Awan malagip ko. Kuna ti doktor, aga po iti aksidente. Nalipatam tinapalawas mo. Inino to ka nga agsubli. Apay nga do ti piglat iti bagik. Anyat napasamak. Natinag ka iti daraas, idi nagingginad. Natinagak iti daraas. Wan, imbag ata daak akaduam. Nagpaarayat na kadag iti masaknan. Inyag kan binantayan ka dito ospital. Nabayaga kon ditoy? Wan, naimbagan pa yan adag iti sugat mo. Unak no saan mon amalasatan. Tanabayag ako matos ka. Hello, Iha. Nakaawag ka mat. Kumusta ti pasyente? Nakapuotan ni Greg, Papa. Naamnesia nga agpaiso. Imbagak asyak ti asawa na. Anya? Imbagam nga asawam? Mauyong ka kadi. Please, Papa. Italaang agragsakak. Saan ka kumamot atubang? Kat, anya ita ti planom. Agawid kami ijay balay no pagawidan ng ti doktor, Papa. Ngam di nakto pabasulan no agsubli ti lagip na kat panawan na ka. Saan aday ta ti panunutak ita, Papa? Mabayag pa'y amapasamak dayta. Anya? Mabalinta ka nun ti agang with Greg. Agsublitan to ka no para iti follow-up check-up mo. Sa dino ti pagawidan ta. Awan malagip ko. Kasano nagbalin nga asawak daytoy a tao? Awagak ti driver ta umay natasukunan dito ospital. Oo, api ka di ama ikulkulang ka. Pilpilitak alagi pun tinapalabas. Ngam awan malagip ko. Kasano ti panagasawa ta? Saan ka kuman nga agpanunot pa'y? Kuna ti doktor, asumakit ti ulom no pilitam tagpanunot. Nupod nung asawak daytoy.
Apay ano mabalin ket jak kayat ti sumurot kan kuana. Ang papanak ko ma. Ket awan malagip ko. Ada ijero ti driver amang sukon ka data. Ala, umay ka. Rumwartan. O sige, rumwartan itilugan. Tamapantan di tabalay. Daytoy ti balay yo. Balay tayo, Greg. Saan ka kumangagbabain? Ibilang mo abukod mo abalay daytoy. Asino ka di ti kadwata di ta abalay? Ni Papa, kandag iti katulong. Katulong? Ada katulong ditoy? Umunag takit yan. Awan ti adupay asalutsod. Ala, umunagtan, taagid da ka iti kwarto. Amang ano, agsakit man ng ulong. Nasingpet na ito yung babae. Ang apay nga awan, ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Agpaiso ka diti bagpaga ng asawa. Iha, nangipanam iti pasyente. Apay adito'y balay tinangisang patam. Please, Papa. Saan ka di ang nagsaritaan tanday to eh? Saan arumbang tinaramid mo? Iti kumadagos na tinangipanam kan kuana. Kaya't yu ka di nga aglidayak, Papa. Saan kumaada kayo timangtad iti pagladingitak, Papa? Basta, agyan dito'y ni Greg. Nangag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso anangag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan ko nga asawa day ta babae. Agam apay nga asikasunak. Agam... apay adyak amu ti papanak. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namnisya ni Greg, kat pinagparang ni Cora nga agasawa da. Iti sabalya bangir, kayat ni Nancy ang makaurnong iti kwarta. Tapno mailepas ti balayda, isu asimurot kanili sa ijay syudad, tapno mangged. Kabayatan na, nangag ni Greg ti saritaan dagiti agama, at Leo kan Cora. Naduktalan na nga rod, asaan apud nung agasawa da kan ni Cora. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nanggag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso nanggag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan kong asawa day ta babae. Ngem, apay nga sa asikasunak. Jak amo ti papanak. Agpamarangak nga awan tinanggag ko. Ajak pa'y amo tinapasamak. Dito iti pagdagusan, nagiti serbedora, dito restaurant. Anong san tayo ata may dyan nalipit? Kalpasan ang maurnos ta dagiti gargarita. Mapanta ka di iti boss ako nam. Wana, tap mo ibaga na, no kaano ka amang rugi iti trabaho. Sigurado nga ta nga alaan na kakaserbidora. Sigurado. Tainyawag ko kunkwana, akadwakan nga aplikante. Inta nga rodan, tapno makasarita ta ti boss. Alaang basi ti foundation ko. Tag make up ka pa'y mata. Tapno napintas ka asumango kadakwada. Agbaliw ka di pa'y ti itsurak no ag foundation ha. Isumat lang. Napintas ka matkit di Sas kalabalasang, saan amadlaw nga ada asawam. Nasa uni, Greg.
nga atidug ka no ti buok na tinangarakop kan kwa na iti. Idin to tasyak. Kat kasla pukis ti lalaki ti pukis ko. Paatidug ak ti buok ko. Tapno di na kunain asabali ak. Iha. Apay apusipos ka apusipos iti sango ti dakkalasarmeng. Kwa papa. Masapol nga agpaseksi ak. Tapay. Ay na, sipod ubing ka. Talaga nalukmag kan. Tanalaing ka mangan. Kaslagilingan day tangiwat mo. Kanayon ngagngat-ngatingat. Apay, kalding ngagngat-ngatingat. Manipod ubing ka. Nasustansya dagiti ipapaunag mo. Iswa nalukmag ka. Ay, basta. Agpaseksi ak. Tapno saan amadismaya ni Greg kanya. Anya? Kasanon, no agsubli tilagip na. Madlaw ko kat ininot nga agsubli tilaing mo nga agluto manan. Kaya't ko asika titalkak, ijay Pinas. Agyaman ak, sir. Parekot ko lang. Taapay adyak malagip tinapalabas ko. Dumtang to dayta. Inyawag ti kontraktor. Adandani kanon malpas ti pasdak nga ipatpatakdar ko ijay Pinas. Ipatpatakdar ko na yo? Apay anay ko lang ka. Kaslad da malagip ko. May papan iti ipatakdar yo. Saan nalawag iti lagip ko, sir? Nakasagana ka ka din. Tanumalpas ti kun naka-restaurant ko ijay Pinas. Sika, timang supervise. Pinas. Anya na ita, Pinas. Pilipinas. Tinaggapuha mapagilyan. Ijay iti pangibangunak iti sabali a negosyo. Boyfriend mo ka di dayjay? Kanayon nga umaymaan dito restaurant. Wan, agtrab-trabaho dita asidag ti pasdak. Aglaklako da iti agduduma atela. Kasta ka di? Kukuha ka di tilaklako da? Wano, trabahador di tapasdak ako nam. Trabahador? Ngam no daduma, may destino iti sabali nga ili wano syudad. Nalawa nga ron ti sakupan day ta negosyo. No adapay iti sabali nga ili kan syudad. Wad nga rod. Ado, ti pagitil-deliveran da. Di nakakani pa inawis nga agkalaysa? Saan pa'y? Taagor nung kami pa'y. Tapno adamat maornong mi sakbay nga agkalaysa kami. Nabayag basiton ajak makikita ni Nancy kabagis. Si Kapa yung taglablaba dito yung karayan. Ayan na ka di. At dalain na si kaso na biit. Umay tungot laeng. Anya ngay dayta ina si kaso na. Kat pagbiyagan na narigat no agigan laeng ije balayda. Ay, huwag ang sa dino ngay dayta. Ay, basta, isaganaan na ati masakbayan da. Tawan pa'y anak da. Nadamag ko asaan ka awagan ti asawa na. Insukat na ka din. Ay nakabagis. Nakaamwam ka di manen iti dayta at chismis. Nakaamuan man nga tan ni Sonya. Asaanin nga awagan ni Greg ti anak ta. Nagandar ka di manan ti anda siding ti murdong ti dila na. Mas daawak nga rod imbaga na ti kasjay. Kasjay samot na di at chismosa. Maamuan na amin na mapaspasamak. Oray saan na akaroba. Adayo mo ti balay na di ti balay. No kasanoan na amuan na Alangan mo't ani Nancy tinangibagakan ko na. Ay, alwadam ti agimbat iti sao. Iti kasya klase ti tao, ha? Wen, lakay. Awan ti imbagbagakan ko na maipapan ka ni Nancy. Amkak ngamin nga iwaras nan tumanan. Ay, no kas talang ti aramin mo, maarabis ko na itasungaw. Apay ka di ngagpampanunot ka manen.
Amangan no agsakit manan ti ulom. Ada nagitibanag ang malagip ko. Ngam, sana nalawag. Saan mo apilitan tapno saan nga agsakit ti ulom? Madanon tulat tatipan nakalagip mo. Mariribo ka nak. Kaya't ko ang malawlawan ti amin ang makitkitak iti tagtagainap ko. Tagtagainap? Saan apod no ti tagtagainap? Kanayon nga da malagip ko. Ngam saan ang nalawag. Kasla tagtagainap adyak maiwaksi. Saan ko man nga agsubsubli ti lagip na? Amangan ket di no pumanaw to. Aging ka di dito ayan ti trabaho ta? Kat saan mo ang mailiw-liwag ti iliw mo iti asawam? Madanaganak. Amangan no ang damat madi ang napasamak na. Awan mat siguro. Impakam mo ko mat employer na iti imbasi no adada ka sa napasamak na. Wan matkit di makapadanag mat no kastoy asan nga umawag. Diyak mat nga rod makontak. Ni, adda umunag dito restaurant. Inta sabdun. Ijay ka may sa alamisaan. Ta ijayak mat sa bali alamisaan. Kabalam samot ng timang supervise kadagiti trabahador, Greg. Mabalin siguro, sir. Basta natulnog dagiti trabahador. Awan parikot. Mapanak manan ijay Pilipinas. Kat makaamo kayo pa dito restaurant. Wan, sir. Naawisan na ka ni Cora at tila papapanan nyo. Saan ka nga uman mo ko? Matungpal, sir. Nasaya at sika tinutukak pa dito restaurant. Sika ngamin ti makita ka mapagtalkan. Jak dadailan ti panagtalakyo, sir. Napanin ni Papa iji Pilipinas. Malmalpas na kanon ti pasdak nga impakontrata na. Pilipinas? Taga ijay kanon ni Papan. Napnapan kan ijay? Idi ubi nga. Nga manipod makumikom ni Papa iti negosyo na. Nabayag asaan anap-napan ijay. Itala ka di ang mangibangon ni Papam iti negosyo na ijay? Wan. Sapay ko mata makapantantumat ijay. Ijay tanton nga agyan. Apay nga ta, Jack, kaya't akadwa da ito tao. Anya nga ta ti pakasaritaan. Ti kunkuna na nga agasawa kami ka, no? Ay na, imbagta na sabat kabayaw. Adda ka din ni Nancy. Pakasik naram ayan no addawan no awan ni Nansay. Agdamdamag aklaan mo. Diyak ngamin makitkita. No saan mo ang makita? Saan mo asapulan kanyak? Ta saan ko nga iduldulin ni Nansay? Apay asapulam? Imbagak ayamot nga iduldulin mo. Apay nga raw na sapulam kanyak? Nagiti anak mo ti into naram? Saan kat ati anak kaw? Tanga. Timanaw ti suplado. Mabalin la ko mga ibabawi ti kabsat ko tapno maawanan lakit nga ron iti asawa. Soron ko. Impyar ko ti restaurant iti may sa kadag iti matalag at tao. Inta ko magpasyal. Lading itak. Ngam, impyar kanyak ni sir ti restaurant. Jack kaya ta madadal ti panagtalag na kanyak. Mapyar matinang italkak. Awan pagdanagam. Intakit din. Awan oras ko ngagpasyar. Mangawis kan iti sabali akadwam no kayat mo ti agpasyar. Kayat mo ka di asabali a waiter ti kakuyog ko, Greg? Ora asino kada kwada. Di da kan anwan. Masigurado ko dayta. Oh, sinalpag. Awan anyaman na kankwana. No makikuyog akman, iti asino man. Mapan ka kadi nagpasyar? Mangbili nak iti kadwan. Wano, sikan ti agpili no asino ti kayat mo akadwa. Saan akon amapan agpasyar? Buisit. Nakita ka naragsak kayo iti kayan ayat mo. Mabayag ka di pa iti panagkalay sayo. Mabiitin Ngam, numalpas ti kalay sami. Saan akon ngagtrabaho. Kasta ti kunana. Agtagi balay kan? Kasta ka di? Agyana kanulaangan iti balay. Tagisturak. Wow! Imbagman, tada pagpuunan yung agistor? Kat, mangrugi kami pailaang iti basit nga istor,
No lakit di mayat ti istor, mabiit a dumakkel no ado ti aggatang wenno parokyano. Iso na laang ta ijay purok dati pagyanan mi. Kayat mo asawan. Panawan nak dito'y restaurant nga ayan ti trabaho ta. Sana bali ata kanayon tanto nga aginawag. Adda kayon, papan? Kaano amang rugi ti negosyo yu ijay Pinas? Kaya't kumatimapan ijay. Mabiitan. Kaya tinton mapanak manen ijay. Dagiti masapsapol iti kusina ti gatangan. Madama ti aramid da kadagiti lamisan. Mapanak tumat ijay inton mapan ni Greg. Duang kami amang imanihar. Umuna ni Greg. Agbati ka pa'y ditoy. Tada ito'y negosyo ditoy ti imanihar mo. Ngam inton adda kayo ditoy. Siyak matimapan ijay Pinas, papa. Nabayag adidak impasyar ijay Pinas. Makitan to. Adda impatakder ko a restaurant ijay Pinas. Kat ijayak mo tinamangalay ti servidora. Kasano ngay numadida, papa? Kasano no napudnuda iti boss da? Madida nga ta. Nga uray ibagak anangat nga to ti itad ko asweldo da. Ne, adan samot iti saag tinagsardeng alugan iti batog da kabagis. Ay, inakman kita ang bareng adda pakairanudan. No, tsaka kamali. No, simento ti diskargada. Kaslaninan si Jay makita ka nakatakter iti iti. Isulakit day tigin matang iti simento. Jay pino andarap ti isaruno yung i-deliver. Paraw ka. Nay, adaman gaya man materialis siya. Ay na, dandan ni malpasan ti balay mo, Nancy. Imbag ka pa'y. Ay, da kayo matgayam, auntie. Ay, umay kayo dito eh. Intayo agmerienda di tabalay. Adagin atang ko a soft drinks kan naimas at tinapay. Ay na, nagsayatan basang. Oray may sa tikana kak, nukaskan ka. Ada libre ang merienda ko naman. Ituloy yung apalitadaan ti balay. Tagsubliak pa'y ngagtrabaho ijay syudad, tatang. Saan mo nga'y bagbagay kita dyan sidingan ti dila na kain kagtrabaho, ah? Asino asidingan ti dila na, tatang? Sino pa ingay? No sana ni Sonia at Tarabitab. Ha? Mamati kayo at tarabitab ni auntie, tatang? Itinsamot sa nga pulo nga imbagana. Nasayat no, dadwa apod no. Iso nga rod nga'y bagak asidingan ti dila na. Sobra, ti kinatarabitab na. Ay, umayon ni auntie, tatang. Nangagnan samot imbagayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Napuno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang nagdigreg ti saritaan da Leo kan Cora. Kat naamuan na, asan apud nung agasawa da kan ni Cora. Iti sabali abangir, sumkan ti iliw ni Nancy iti asawa na. Kabayatan na, at dadag iti banag ang malagip ni Greg. Ngam saan analawag iti lagip na. Iti matayan da ador, at da pagsarsaritaan da kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Isungarod nga'y bagak asidingan ti dila na. Tasubrat ti kinatarabitab na. Umayan ni auntie, tatang. Nangagnan samot timbagayo. Nangag ni sidingan ko nam. Ay, aggatel nga ron manan at ti dila ti sidingan. Nay, anya di sidingan ako na ano. Ibagayo mamot kanya. Jay man taraken ka ng awanan bain.
Kas jay sa kano tinangisit ti sungo na nga asaw, no pusa. Agkakalong ka na. Kas lasideng tinangisit asungo na. Kas jay kano tinangisit ti sungo na nga aso no pusa. Agkakalaw. Wan! Ada ka di taraken yo akas jay, auntie? Ay, uwan. Jay may sa nga aso. Nangisit ti sungo na. Agkakalaw. Imbag tadi mo pang oran no masoron ka. Ay na, kaasimot ajay aso uray agkakalong bayaw. Mapanak manan ije Pilipinas. Kat sika manan tibutukak amang kita iti restaurant, Greg. Wen, sir. Mabayag kayo kadi ijay? Depende. Saan ko amay baga? Barang makakita ak ijay iti mabaling nga agpaay ka serbidora. Adamat siguro, sir. Kaya tibilin ko. Saan wa panawan ti restaurant? Ure awisin na kanikora. Ispuld ngamin dahi akora. Matungpal, sir. Kaya intunanayas ti amin ije Pilipinas. Agawid ak ditoy. Umay kasukunan. Tasikan timang kita kadagiti kakadwa makro. Kaya tiyosawan, agsubli ak ijay Pinas. Madlaw ko kat si Maranta ka. Ada ka di rumbang ama amor? Imbaga ni Papa madandan ni kanot ipapan ko ijay Pinas. Masapol ako muyugak numapan ka. Umununa ka no. Sumarunukan to. Anyamot ni Papa. Apay asumarunuak pa'y. Awan ka no ti agbati amang kita iti restaurant ditoy. Ha? O sige. Ngam ni, saan kanto amang liplip at ano ada kanto ni Chay? Kasanon, numalagip ko ti amin. Ket saan ko gayam nga asawa da itoy. Nalpasan ti kalay sami. Mapan kamin ijay lugar ti asawak, sis. May kawak lakit di iti kaawan mo. Umay kanto mo't agpasyar ijay lugar ti asawak, ah? Makapasyarak tupay nga tayo jay. Sika ati umay agpasyar ditoy. Uno ijay away tayo ti pagpasyaram. Sapay ko maata mairan na nga agpasyar ka ijay. No agpasyarak mo't. Yung kagpasyar ijay lugar tayo, awagan nak. Tapadasak mati agpakada ka ni boss. Sige, kastalangan ti aramidon ta. Tapno maikanta mo't ati gundaway nga aginiliw. Nalpasan ti balay da Nancy. Hanggang di pa'y imawawag ti asawa na. No nakalipatan, lipatin na mo na. Ang mga nodan sa baling asawa na ijabron. Ay, kasta nga ta. Ay, narigat mo't ahusgaan adagos ni Greg. Ang mga no adamot makagapo. Amo pa'y ngay. Apay ang nagbayagan di mo't la umawagan. Anda siguro sa balay na pakakumikuman na. Ang mga no babae man. Ay, narigat ti agatap adagos, lakay. Kas nakunakon, di tay ammo noan niya talaga tinapasama. Ada ak manan dito'y Pilipinas. Ada kiti may sa nalatak a restaurant. Mangkita ak no ada maalak nga agbalin a serbidora. Obserbarak ti alisto nga aggunay. Adto'y ti minubok, sir. Agpili kayo iti kayat yun. Naimas dagiti luto mi dito'y, sir. Nabayag ka din dito'y a restaurant? Medyo matan, sir. Ala, agpili kayo iti kursonada yun. Taala ti order yun. Kabayatan nga agpili-pili ak iti order ko. Ada ko madamagakan ka. Anya ka di jay, sir? Nakitam ka din, teka ipatpatak derapasdag, iti medyo asidag, iti balas iti kalsada. Apay ka di jay apasdag, sir? Napintasan ti balay da Nancy. Impawitan da kadimat laangan kabagis. Ay, jak amo Saan ko adamdamagan? No pinawitan da wenno saan? Awan ka diti bibiyang mo kadakwada kabagis. Saan mo't akasta?
Angam jak kaya ti agbalin aman nakibiyang kabagis. Saan ka di arumbang abiyangam dagiti anak mo, kabagis? Adda dagiti rumbeng abyangan. Ngem adda met limitasyon na. Mangibangunak iti restaurant iti apasdag. Ket agalak iti crew. Adan to ka kompetensya to ipagpapaaya ka restaurant, sir? No kayat mo. May sakan to a crew ijay. Taingatok ti sweldo. Agpaiso ka dito imbagayo, sir? Ingato yu ti sweldo? Wen, miss. Mailukat intun umay abulan ti restaurant. Ket may saka ka dagiti alaek a servidora. Ha? May saak nga lain yu, kunayo, sir? Ket no adam amo managaget, ken nadapadas na ka servidora, awisan, ta umalis kayo ijay. Sige, sir. Ngam, ingato yu kadimot ti sweldo da, kas kanya? Wen, basta dampadas na ka servidora. May kayo ag-apply ije pan naka-opisina ti pasdag. Imbag man ta nakaawid ka manen, anak. Ay nalpasan ti balayo. Agtuloy ka kadipay nga agtrabaho. Ada ka barbaro apasdag iti saan unay nga adayo iti pagpapaaya ka restaurant, nana. Apay dahi ta apasdag, ako nam. Manglukat ka no akas restaurant. Alaan na kano akas servidora di akin kukwa. Nayunan na kano ti sweldok nang. Kasano anaam amom dahi ta akin kukwa, ako nam. Parukyano iti pagpapaaya ka restaurant. Naira na asyak tinang serbikan kwa na. Imbaga na ang mga wisak kano iti addapadas na akas servidora. Inawis mo ka di, dagiti kakaduam a servidora, iti sigod a pagpapaayam. Diyay ladad duma, nanang. Narigat mat no pumanaw kami amin. Pinilik dagiti amok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti pan nakailukat ti restaurant. Adda kayo kumaamin iti umunang aldaw apan nakailukat na. Ada isingasing ko, tapno maamuan ti adu a tao ti pan nakailukat ti restaurant, sir. Anya day ta? Ada radio station nga gipatpatalastas iti agduduma a negosyo. Tapno maamuan dagiti tattao ti lokasyon ti maysa a negosyo. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo. Ayan day ta radio station. Nalatak ka di day ta radio station. Nalatak, sir. Isu ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sa dino day ta. Tama panak iti day ta radio station. Inpa-advertise kanugayam ni papatibangunin a restaurant ije Pinas. Mayat no maipa-advertise. Tamaamuan dagiti tattao. Mayat ngagpaiso daytang strategy nga inaramid na. Imbag ta na panunot ni Sir Dayta. No ado ataw ti makamo, adumot ti mapan iti lokasyon nga ayan ti restaurant. Ado ti agbalin a customer. Kasla kayat kumatan ti mapan itchay. Adakan nga, no anya ti ibaga ni Sir. Ngam imbaga na asyak ti baon na ijay. Kidawak adwata nga ibaon na itchay. Sabay kumanta saan nga umanugot ni Sir. Jack kayat akakuyog da ito ya tao. Nadamag kong agtrabaho mo't gayam ni Nancy iji syudad, bayaw. Nakas ka na agtrabaho, ipag. Imbag na jayan, ngam ti manugtugaw di ti away, wano agchismis ngagmalmalam. Ay, wun mo't kit di Awan mauray a piso, no adalaang dito'y away nga awan pakitang danan na. Iso anapan ni Jay, tamapan agurnong iti kwarta para iti masakbayan na. Inawis na kumamat di anak ko tapno damot trabaho na. At day jay ngagmalmalam ang nakasango iti sarmeng. Imbag tasaan ngagmalmalam ang mapan makimarites. Ay na, baligi ti umunang aldaw apan nakailukat ti restaurant. Ado ti tao gay baynangan. Wan nga rod, sir.
Makumikum unay dagiti para luto. Nagmalmalam abisi tayo amin. Amom ka day, nga da dinutukak ang nagsaludsod ka dagiti tattao. No nakamwanda iti panakailok ha ti restaurant. Anya kay tinsong batda, sir? Iti kado radyo anang ipatalastas iti negosyo. Kasta ka di, sir? Mayat nga rutin singasing ko. Ket gapo iti dayta. Ikan ka iti bonus mo. Agyaman akunay kada kayo, sir. Aramidak tinamnamaag kapag sayatan ti restaurant. Iswasi ka ti may sa adutukak amang kita iti restaurant no kasjay a pumanawak. Pumanaw? Papananyo ka di, sir? Kung amin. Adda pa'y negosyo iti sabali a pagilyan. Addan total kak nga umay dito'y amang kita kadagiti paraluto dito'y. Kasta ka di, sir? Wen, kat si Kanto ti assistant na. Pasaray, agyan ka dito'y opisina no awanak. Kastabad jay umay nga ibaon ko dito'y. Nay, imbag ta nakaumay ka dito'y away basang. Nadamag ko dakkel ka no ti sweldo mi jayan mo. Nakadamagan yung iti dayta, auntie. Ay, nalipat ako no asino jay nakaibaga. Ay, ala umamot dyan ako iti trabaho kasinsin mo mo. Sanda pa'y matngagal-ala iti servidora, auntie. Sa maysa, tilaang adapadas na kas servidora ti inala ni boss. Ay, bagamutan ang adapadas na tapno alaan da. Nalakalaang mo ti ag servidora. Bayam, auntie. Tano ag hiring da. Ibagak ka ni kasinsin. May mayat no padasan na ti ag servidora iti sabali a restaurant. Tapno adapadas na. Kat nalaka ang makastrek iti ayan ko. Apay nga ibaon mo pa'y laang nga iti sabali a restaurant. Ada ka lang arudon akasinsin na. Kasta nga minti patakaran iti ayan ko a restaurant, auntie. Masapol nga dapay padas na. Tala nga to nga minti sweldo. Iso akas jay. Nancy, matanda nam kadidag iti presyo kada order iti naggapam a restaurant? Wan, sir. Nalaklak ati presyo tayo kada order. Masigurado nga adu ti umay mangan dito'y, sir. Agsipod ta si kati makamo iti presyo da. Sika ti agaramid iti price list. Nabababasit ngam iti presyo da. Wan, sir. Iti kasta, maguyugoy tayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklak ati presyo tayo. Wen, magustuak amin dagiti singasing mo, Nancy. Ay na, at dala ko maanak ko alalaki, ta ipaasawakan ka. Adan asawak, sir. Ngam binaybay anak. Ay, handakkel ti pukaw na day ta alalaki. No binaybayan na, tikasken ka ama diskarte iti biyag. Umay ka nun ni Papa dito'y, tasikati sumukat ijay Pinas. Makapanak matlangan ijay Pinas ang naggapwak no kasta. Ay, maragsakan ka amang panaw kanyak dito'y. Maragsakan nak. Tabarang agsubli ti lagip ko na makadanaw nak ijay Pinas. Saan ka kumaamang liplipat no makadanon kay ijay? Hanggang nagsubli ti lagip ko. Nga dagayam asawak ijay. Kasanon? Anya, mangnamnama ka kadi nga adda asawam ijay? Diyak mo ti isungbat ko iti saludsud mo. Amumat, analipatak amin tinapalabas ko. Ipagnata dagiti papeles mo, tamapan ka ni Ije Pilipinas. Ije kunkunak nga ayan ti restaurant ko. Agyaman ako na, sir. No sisyak lang ti baon nyo ijay. Amangan no, jak pa'y amo ti turturong ijay, sir. Nalipata kami nanday dyan naggapwak. Itamit laeng. Awagak ti gayam ko ije embassy. Tapno mabibiit, ama ipag na ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo tinagapwak, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam,
Di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno, nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.